Mukbang bersama Ben. Makan makanan serba biru. Mie biru. Emang ada Bang Ben mie biru? Kayaknya itu pakai pewarna deh mie-nya. Ya kan? Next, yang kedua. Wow, permen kapas biru. Aku mau dong Bang Ben. Ya, malah dihabisin. Ya udah nggak apa-apa. Aku mau minta makanan yang ketiga. Wow, es krim warna biru. Pasti itu enak banget. Aku like deh. Kenapa nggak bisa di-like ya? Iya, yang bisa like cuma yang pakai baju warna biru. Hah? Masa sih? Pantesan aja aku nggak bisa like. Teman-teman, kalian bisa like nggak sih? Cobain deh.